avek Annabelle Savabaddy. Di la situation à Mougam Parsuramen nous semble difficile et compliquée pour certains élèves, je dis bien. Sertennman, hein, mo bizin dabor remersie Radio One ki organiz sa emision la. Li enn emision ki bien, tre bien dan laktialite. E nou kone langwas dan le sekter de ledikasion, tou bann preokipasion ki ena. E la, mo bizin dir ki, kouma ansien minis de ledikasion, mo bizin dir ki nou pa'nn zer sa sitiasion la bien de le debi. Wi. Mo pe dir sa parski dan ledikasion, Annabelle, nou pa kapav nek sorti al lor televizion avan anons bann mezir. Ou kone, nou bizin enn dialog ek tou bann parti konserne. Sertennman. E sa issue Covid la, vreman enn issue, enn challenge nasional e internasional. Li vre, li enn sitiasion inedi, me si de le komansman, nou ti konn fer dialog ek tou bann parti konserne, wi, nou ti pou kapav fer sa, face sa challenge la avek boukou plis defikasite. Zordi, li ti kapav enn sikse osi. Li ti kapav enn sikse parski ena boukou pei pe resi fer li. Wi. Me Moris, malerezman, nou ena enn tandans, kouma dir, pran tou desizion o nivo biro, dan enn tour divwar. Mo pran li dan sa kontex la, me mo bizin dir ou, mo'nn resi servir e sirviv pandan 13 an kom minis ledikasion. Wi. E pandan tou sa tan la, li pran boukou mo letan, me pandan tou sa tan la, mo finn ena enn apros ki finn sistematik, se dialog ek tou bann partner, ekout tou dimoun, me pran desizion apre. Mo panse ki ti ena osi bann defi a releve. Boukou defi avek sa sitiasion. La Covid-19, se pa enn de bann premie defi ki pei pe fer fas, hein. Absoliman, absoliman. Non, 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 ti ena boukou bann defi fondamantal lor lekonomi. Si ou realize, Labank Mondial inn donn instriksion, ferm kolez, koup bidze ledikasion, fer zanfan peye. Ti ena bann mezir bien, bien drastik, hein. Bann zanfan ki al kolez, apre kan zot koumans travay, ranbourse. Wi. Tousala ti met kom kondision, hein, ou realize ou. Alor, nou anpes sa. Hein, mo touzour salie Sir Anerood Jugnauth, so vizion ki ti ena sa lepok la, kot li dir Labank Mondial, nou pa pou kapav aksepte sa. Nou ena resours, nou pena lot resours apar resours imenn, nou bizin investir. Bon, sa desizion la, inn gagn 2 zan mintnan. Wi. De le komansman mem, zot pa'nn prepar zot bien pou fer li. Wi. Zot krwar, zot kone, alor zot pe lans li koumsa. Ou pa kapav enn profeser ki travay ek klas, enn dan klas, ou dir li al fer online, li enn tout enn pedagozi diferan sa. Ou kone, mwa, de le komansman Covid, mo ti atir latansion gouvernman, minister, e parski mwa, mo an kontak ek bann organizasion internasional dan le domenn. Mo relasion ek l'UNESCO ek Commonwealth of Learning, de organizasion ki bien branse lor sa aspe la. Mo kapav dir ou, zot inn propoz a bann gouvernman, mo kone zot inn ekrir tou bann gouvernman dan pei Commonwealth, par exanp, pou dir zot, vwala, nou, Commonwealth of Learning, nou pe ofer zot bann guide, bann fasilite, bann sipor pou zot kapav devlop enn online learning. Oh, wi. Me zot pa'nn pran sa ditou. Zot pa'nn pran, zot pa'nn mem fer apel a sa. E Commonwealth of Learning, mo ena enn dokiman konple la, ki linn devlop bann guidelines on distance education during COVID-19. Wi. Linn fer sa enn mwa apre Covid koumanse. Ou realiz ou, tou sa bann materyo la disponib, e si ti pran sa, e gagn Commonwealth of Learning, zot ti pou bien kontan fer li, hein. Gagn Commonwealth of Learning, fer enn training, ofer bann training nou bann profeser. Bann profeser pa gagn training pou fer sa. Pa finn gagne, mo pe dir ou la. E zot pe debrouye par zot koumsa, me kouma ou pe dir la, ena enn disruption terib. Kouma ou pe dir ou mem, apre, kan zot fini kour anlign, retourn lekol, bizin rekoumanse. Il faut tout recommencer à zéro. Parski li pa adapte ditou, li pa mem program ki zot pe fer. Pena okenn interaksion ant elev e profeser. Exactement, sa se li grav. Wi. Hein, zot ti bizin kapav met enn sistem, bann kolez prive fer li bien. Bann kolez prive, wi, zot pe fer zot klas atraver Zoom, atraver Zoom, atraver Google Meet, et cetera. Zot pe fer li ek zot bann zelev direkteman. E si bann zanfan la, se sa ki ti bizin fer. Oh, mo gagn pa swa. Wi. Mem si bann zanfan la pa pe konpran, omwin zot pe kapav poz enn kestion. Ou kone, mo ena kat zanfan. Wi. Li pa evidan, mo ena enn zanfan ki dan Form 5. Wi. Mo pe koz ou enn realite. Wi, wi, wi. Mo ena enn ki dan Form 3, lexamen Form 5, lexamen NCE, wi, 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 e mo ena enn ki dan segonn, lot la la, li dan maternel, li. Wi, wi. Ok. Me ou imazinn ou, bann zanfan la, defwa zot ler koresponn. Kouma eski pou fer sa? Exactement. Fer seki Sir Seewoosagur Ramgoolam ti fer, seki Anerood Jugnauth ti fer. Sa gouvernman la pena okenn oriantasion, hein, pena okenn, kouma dir, kouma apel sa, referans dan zot travay. Ou kone, kan Sir Seewoosagur, kan li donn ledikasion primer gratwit, e apre li vinn propoz segonder gratwit apre, ti ena bann vizion sa, pou kapav permet popilasion la gagn ledikasion. E boukou pei, boukou bann dimoun inn profite de sa. Me la, kan ou get sa gouvernman la, fason li pe azir, li pa pe realize ki resours imenn, seki pli inportan ki nou ena dan nou pei. Donk, al lekol, zot ti sipoze enn sertenn kategori danfan gagn enn tablet, e la, zordi, par mank de zerans, nou kapav dir kot sa 21 milion roupi ki ti sipoze donn bann zanfan tablet la, kot tousala finn ale, e la, zordi, pa pe kapav fer nanye. Absoliman. Tablet la, kouma dir, zot anonse gran, gran anons, e zot pa kapav zer li. Ou kone, ti bizin rod enn sistem pli pratik pou fer li. Si gouvernman ti donn bann fami bann fasilite, right? E sirtou bann ki pena mwayin, nou bizin get zot. Ala kouma nou rakont bann ka, bann, ou ena trwa, kat zanfan lakaz. E se bann ka ki tre evidan. E ou pe depans sa kantite larzan la, e la mo pou vinn ek enn lot bidze ki zot inn fer sa lane la, pou ledikasion, minis finans finn ofer minister ledikasion 17 miliar pou so bidze, hein? Right? 17 miliar pou so bidze. E get ki li pe propoz pou fer la, sa lane la. Li dir ou koumsa. Alor, li pou depans, mo dir ou konbien larzan inn dir pou fer la, hein? Vwala. Enn lot kiksoz ki bien inportan pou bann zanfan ki andikape, hein? Ena bann gid inn fer, mo pa kone zot departman isi, e la mo pa pou mesan, me mo pou dir enn zafer kanmem, ki mo panse li inportan dir. Nou ena bann lekol spesialize dan Moris. Right? Ena lekol sour, lekol aveg, right? Nou ena enn lekol aveg, ki lekol prinsipal pou kot gouvernman soutenir, se School for the Deaf, for the Blind, lekol dezaveg a Beau Bassin. Right? Mo pa mesan, me si mo dimann ou, dir ou enn zafer, hein. Sa lekol la, li ofer kour bann zanfan ziska primer. Right? Samem tou la, hein. O nivo segonder, bann zanfan aveg, pena okenn fasilite kan zot al segonder. Sa mamzel ki mo pe dir ou ki dan Form 3 la, la, pandan 3 an, li pa'nn gagn liv matematik an bray. Li'nn fail bray. Zot pe fer li repet so klas Form 3. Et qu'est-ce qu'on fait ? Qu'est-ce qu'on est en train de faire ? Ena so bann kamarad ki pe al dan Form 4 la, hein, ti pou dekal zot ankor. Fer li refer parski li pa'nn fail matematik e li pa'nn gagn liv an bray matematik pandan 3 an. Kouma li pou aprann? Eski sa dan so responsabilite, sa la? Be gouvernman. Be se sa ki mo poz lakestion la. Gouvernman, e eski se responsabilite paran la pou al rod enn liv bray matematik pou amene, alor ki depi 3 an pena liv bray matematik pou bann zanfan ki aveg, ki pa trouve? E mo dir ou, Frans, si la mo pe fer enn propozision, e ou la? Mo pou dir ou personelman, Global Rainbow kapav relev sa defi la pou gouvernman. San dout. Zot donn mwa, nek zot donn mwa fe ver. Ou kone kouma zot blok nou bann travay? Alor, li pa korek. E mo bizin dir, mwa, kan mo ti minis ledikasion, pa ti pe pase sa bann zafer la, hein. Sa kantite kritik mo pe tande zordi la, pa ti ena dan mo lepok. Mo ti a kontan fer enn pwin inportan anmemtan, par rapor a Cambridge. Mo trouv bann zelev pe dir la, mo trouv enn zelev pe dir ki bann ki pe fer size pratik, kouma art and design, et cetera, craft, zot pe gagn traka parski zot pa pou resi konplet zot bann devwar. Wi, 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 wi. Alor la, mo bizin dir ou enn zafer, kan mo ti minis ledikasion, mwa, mwa ki ti pe koz ek Cambridge. MES kapav koze li pou bann zafer teknik. Me ou, antan ke minis responsab? Lor polisi, mwa ki ti pe koz ek Cambridge. Mo pa trouv okenn informasion ki minis pe koz ek Cambridge pou dir zot ki bann laliny ki bizin fer, ki pa bizin fer. Right? Ena bann policy decision ki nou bizin pran. Right? Sa pe afekte bann zanfan, zot strese, zot pa kone ki pou fer. Mo trouv bann zanfan mintnan, Angela Garbaran inn kre prezidant du Front commun des étudiants. Ou realiz ou? Wi. Nou ti ena enn etidian ki ti telefone lafwa dernier, li osi, e la, sa finn tous le pwin le pli sansib de Ajay Ganesh, mo finn trouv so larm koule osi. Letan sa etidian la, li dir ou, me ki pou ariv nou zordi? Be wi, se enn inkietid terib, hein, ki zistifie. Wi. Me enn gouvernman, enn minis, li bizin kapav ekout tousala. Me pa zis ekoute, apre bliye li, non, me ekoute e pran bann aksion ki bizin. Ena boukou solision, mo kapav dir ou, Annabelle, hein, kan mo ti minis, mo'nn minis mo osi. Boukou solision mo'nn trouve pou bann problem.